78. 78. 78. Adjectif 1. Adjectives 1. Adjectives. 1. Une vieille femme. An old lady. An old lady. Une grosse femme. A fat lady. A fat lady. Une femme curieuse. A curious lady. A curious lady. Une nouvelle voiture. A new car. A new car. Une voiture rapide. A fast car. A fast car. Une voiture confortable. A comfortable car. A comfortable car. Un vêtement bleu. A blue dress. A blue dress. Un vêtement rouge. A red dress. A red dress. Un vêtement vert. A green dress. A green dress. Un sac noir. A black bag. A black bag. Un sac brun. A brown bag. A brown bag. Un sac blanc. A white bag. A white bag. Des gens sympathiques. Nice people. Nice people. Des gens polis. Polite people. Polite people. Des gens intéressants. Interesting people. Interesting people. Des enfants affectueux. Loving children. Loving children. Des enfants effrontés. Cheeky children. Cheeky children. Des enfants sages. Well-behaved children. Well-behaved children.